Mālō mo Sihova, ʻa e ʻikai te ne tuku ke tau hangē ha haʻalu ʻi he nifo ʻonautolu. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tulimanu. Kuo maumau ʻa e hele kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova. Ke tau lotu. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau ai kakai ʻo langi na, kau ai mo māmani fuli pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. 114 e himi, 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaekina ko e maʻaʻanga ia. Pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaekina ko e maʻaʻanga ia. Pea hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku fakamoʻui. Pea te u ongoʻi leva ʻoku ne taukapoʻi au. Tauʻi au ʻe he liʻi pea hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku fakamoʻui. Pea te u ongoʻi leva ʻoku ne taukapoʻi ʻI he vaivai hoku sino pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi. Pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Fakafetaʻi. ʻE vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, holo pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻi loto tatau na. Ka mau fakataufolofola atu ʻa ho siasi ʻi lalo ni. He ʻoku fonu homau loto he fiefia. Pea haka he langi kuo tau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ʻoku fakamanatua ai ʻa haʻa fafine. Mo ʻemau taliui moʻui ki hoʻo ʻAfio. Pea mahulu ʻemau fiefia. Ko e meʻa heni e taʻahine pataloni ʻo e ako tutuku, ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Ka ko e pilinisesi ʻofeina ʻo Tonga. Ko e ʻEseta, ko e tuʻukimuʻa ʻo e fonua. Pea ʻoku mau fiefia ai ʻa e vahefonua, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻAositelēlia. Ke talanoa ki he māfimafi mo e fuʻu ivi ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Kuo aʻusia ʻe haʻa fafine. ʻI he kamataʻanga naʻe maomaonganoa māmani mo lala. Pea naʻe kaupoʻuli e funga ʻo e loloto. Ka naʻa ke folofola ke ʻi ai ha fonua. Pea naʻe hoko ia. Naʻa ke ui ke fakapoʻuli ke maama, pea naʻe maama mai. Ko e ngaahi ui ʻa e ʻAfiona, ʻoku fakamanatu ʻe haʻa fafine he ʻaho ni. Ko e leʻo ʻoku fakaleveleva. Ko e leʻo ʻoku fakamoʻui. Ko e leʻo ʻoku ne foaki tāpuaki. Ko e leʻo ʻoku ne ʻomi ʻa e ivi mo e mafai ke fai ʻaki ʻemau ngāue ʻi he hala fononga. Naʻe talangofua e femāmenite pea mo natula ki he leʻo ui ʻo e ʻAfiona. Naʻa mo e afā mo e matangi, naʻa ke ui, pea nau tālolo ʻo tali ui ki he angi mei taumuʻana. Ko e ʻaho ni ia ʻi he vahefonua, pea mau lau tāpuaki ai. Mau maʻu pē ke mau tali moʻui ki he ʻAfiona. Naʻe talangofua e ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻunivēsi ki he ui ʻa e ʻAfiona. Pea ko hono tumutumu, ko e ui naʻa ke fai ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke hifo ʻo pekia, koeʻuhi ka mau moʻui ai ʻa kimautolu angahalaʻia ni, ʻa kimautolu kuo mau tuha mo mau taau ke mate pē. Ka ko eni kuo mau ʻinasi he ʻofa ʻa e ʻAfiona, naʻe ʻikai ai ha totonu ke mau ʻinasi ai. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi ko eni. Ko e taimi lahi ʻoku mau fakaongo ki he ngaahi leʻo fakamate. Mau tali ui ki he ngaahi meʻa ʻe ʻauha ʻi heʻemau moʻui. Mau koau ki he ngaahi meʻa ʻauha ʻo e hala fononga. Mau koau ki heʻemau paʻanga. Mau koau ki heʻemau koloa. Naʻa mo ʻemau fānau, mau tali ui kiate kinautolu. Ka ko e ngaahi nāunau kātoa ko ia, ko e ngaahi nāunau koloa ʻoho fononga pē ia ʻo e hala fononga. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ke fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau taʻemāʻusia mo ʻemau taʻefanongo ki he leʻo mo e ui ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e talanoa ʻo e fefine mahuʻinga ko eni ko ʻEseta. Naʻa ne fanongo pē ki he leʻo ʻo ʻene tamai, pea talangofua. Pea naʻe muiaki mai ai e tāpuaki. Naʻe muiaki mai ai ʻa e fakamoʻui, ke moʻui ai ʻa hono kakai mo e kaungā fononga. Mau fakafetaʻi atu ʻa e fakalaumālie lelei ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pehē kia Lord Tuita mo houʻeiki, ʻa kātoa ki Pouono, ʻUlamatatoa mo Haʻa Tauhi Fonua, ʻa e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, ʻa e Palesiteni Ako, ʻa e ongo talēkita mo haʻa faifekau, ʻa e hoa ʻo e Faifekau Pule, ko e faʻē fakalaumālie ʻo e Siasi, pea mo haʻa fafine. ʻA e teuaki ʻoku fai ke mau tali ko au moʻui ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. Ko e kau mo e ʻAfiona, ko e koto moʻui ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fefine malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne fanongo homau konisēnisi, homau mahuʻinga. Ko e ʻaho pē ia ʻa e leʻo ʻo haʻa fafine. Mo mau fakaafeʻi atu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ke hifo ʻaki mai ʻo fāʻofale he Taʻahine Pilinisesi mo haʻa fafine ʻo e Vahefonua, ke mau tali ʻaki ʻa e loto fiefia, Mau tali ʻaki ʻa e loto hangamālie. Mau tali ʻaki ʻa e loto vēkeveke ke talangofua. Mau tali ʻa e fuʻu ivi ʻoku haʻu pea mo e leʻo ʻo e ʻAfiona. Ko ia te ne hanga huluhulu kimautolu he hala fononga. Ko ia te ne ʻomi maama maʻa kimautolu. Ko ia te mau maʻu ivi ai ʻa e leʻo ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ke mau fakakakato ʻaki ʻa e fatongia māʻoniʻoni mo mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Mau momoʻi atu ʻa e ʻaho ni pea mo hono ngaahi fatongia, ʻa e toenga ʻo e ngaahi ouau ke fakakakato ki haʻa fafine mo kinautolu kotoa pē ʻa e kau Kalisitiane ʻoku mau lōnuku ʻi ho ʻao, ke fakapulupulu mai ʻe hoʻo ʻAfio kimautolu. Mau kei tukupā ai pē ke tali ko au eni ki he ʻAfiona. Fai ā homau fakakakato mo homau fakaʻū ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau malanga fakaʻeiki mo e taliui moʻui ʻa e houʻeiki fafine ʻa e kuata Sepitema vahefonua ʻAositelēlia ʻo e 2024. Ko e Saame 124. Ko e Saame 124, veesi ʻuluaki ki hono valu ʻo e konga. Ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Mou kātaki ke tau fakahoko pē he founga maheni ʻo lau fetaliaki pē, toki fakataha he veesi fakaʻosi. Saame 124, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻa e folofola. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai fā fielahi. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tuli manu. Kuo maumau ʻa e hele, kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ʻo e lēsoni ke tau fanongo ki ai, hā ia he tohi ʻa ʻEseta, vahe 7, veesi ʻuluaki ki he 6, veesi 9 ki he 10, pea pehē ki he vahe 9, veesi 20 ki he 22. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia naʻe ʻomi ʻa e tuʻi mo Hāmani ke kātoanga mo ʻEseta ko e kuini. Pea folofola ʻa e tuʻi kia ʻEseta ʻi hono ʻaho ua foki ʻi heʻenau inu uaine. Ko e hā hoʻo kole, Kuini ʻEseta, pea ʻe ʻatu? ʻIo, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu, pea ʻe fai, neongo ko e vaeua ʻo e puleʻanga? Pea tali ʻe Kuini ʻEseta ʻo ne fakataufolofola, ʻEiki, ka kuo u taʻimālie ʻofa ʻi he ʻAfiona, pea ka ʻoku lelei ki he ʻAfiona, pea tuku mai ke u moʻui, ko ʻeku kole ia mo hoku kakai foki. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu. He kuo fakatau kimautolu, ʻa au mo hoku kakai, ke fakaʻauha, ke tāmateʻi, pea ke fakaʻosi. Ka ʻo ka ne ko e fakatau kimautolu ke tamaioʻeiki mo kaunanga, pehē kuo u fakalongo. Neongo ʻe ʻikai lava ʻe he fili ke fakaai ʻa e fakamasiva ʻo e tuʻi. Pea folofola ʻa Kingi ʻAhasivelo kia ʻEseta ko e kuini, Ko hai tū ia ʻoku ne ʻi fē, kuo ʻafungi hono loto ke fai ha meʻa pehē? Pea tali ʻe ʻEseta, Ha tangata fakamamahi mo fili ʻa Hāmani kovi, ʻa Hāmani kovi na. Pea manavahē ʻa Hāmani ʻi he ʻao ʻo e tuʻi pea mo e kuini. Pea naʻe hake ʻa e tuʻi mei he inu uaine kuo tuputāmaki, ʻo ne ʻalu ki he ngoue tapu ʻo e palasi, pea tuʻu ʻa Hāmani ke kole moʻui meia Kuini ʻEseta. Pea fakataufolofola hake ʻa Hāpona, ko e taha ʻi he kau ʻīnoke naʻe fai ʻa e fakafeʻao ki he tuʻi, Vakai foki, ko e ʻakau naʻe ngaohi ʻe Hāmani kia Motekiai, naʻe tala meʻa ʻaonga maʻa e tuʻi, ʻoku kei tuʻu ia ʻi he fale ʻo Hāmani, ʻoku 50 kiupite hono māʻolunga. Pea folofola ʻa e tuʻi, Fakatūfanaʻi ia ʻi ai. Ko ia naʻa nau fakatūfanaʻi ʻa Hāmani ʻi he ʻakau naʻa ne teu moʻo mote ki ai, pea naʻe toki lolou ai ʻa e houhau ʻa e tuʻi. Vahe 9, veesi 20 ki he 22. Pea tohi ʻa Motekiai ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ne ʻave tohi ki he kau Siu kotoa naʻe ʻi he tukui vahefonua ʻo Kingi ʻAhasivelo, ʻa e ofi mo e mamaʻo, ke fakapapau ke nau tauhi ʻa e ʻaho 14 ʻo e māhina ko ʻĀtali, mo hono 15 ʻi he taʻu kotoa pē. He ko e ongo ʻaho ko ia naʻe maʻu nonga ai ʻa e kau Siu mei honau ngaahi fili, pea ko e māhina ia naʻe liliu maʻanautolu mei he mamahi ki he fiefia, mei he ʻaho tangi ki he ʻaho lelei, pea ke nau ngaohi kinaua ko e ongo ʻaho fai kātoanga mo fakafiefia, ko e taimi ke fetufa ʻinasi ʻaki. ʻĒmeni. tamaiki kuo nau tā e hahake ʻo Saione. Fai tāpuekina ai pē homou loto mo e ngaahi leʻo ʻe ʻEiki ke fai ʻaki ʻa e fakahīkihiki ʻOtua. Mālō. Ko e tolu lēsoni ke lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Fuakava Foʻou, ʻIpiseli ʻa Sēmisi, 5 ʻo e vahe, ʻe te u kamata lau mei hono 13 ki hono 20. Sēmisi vahe 5, veesi 13 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ngaohikovia koā hamou taha? Ke ne lotu pē. ʻOku loto fiefia ha taha? Ke ne fai ha hiva. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku mahakiʻia? Ke ne ui mai ʻa e kau tangata ʻo e siasi, pea te nau lotua ia mo tākaiʻaki ʻa e lolo ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e lotu ʻa e tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea neongo ne fai ha angahala, kae fakamolemole ia. Ko ia, mou feveteʻaki hoʻomou ngaahi angahala, pea mou fehūfiaʻaki, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. Ko ʻIlaisiā, ko e tangata alāanga mo kitautolu. Naʻa ne mātuʻaki hū ke ʻoua naʻa tō ha ʻuha. Pea naʻe ʻikai tō ha ʻuha ki he fonua ʻo ʻosi e taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono. Pea ne toe fai ʻene lotu, pea naʻe tuku hifo ʻe he langi ha ʻuha ki he fonua. Pea naʻe tupu mei he kelekele hono fua. Siʻoku kāinga, kapau ʻe takihē hamou tokotaha mei he moʻoni, pea fakafoki mai ia ʻe ha taha, ke mou ʻilo pē, ko ia kuo ne fakafoki mai ha angahala mei heʻene ʻalu hē, kuo ne fakahaofi ha laumālie mei he mate, mo ne ʻufiʻufi ʻa e fuʻu angahala. ʻĒmeni. Tāpuaki ai pē mo fakamonūʻia kimoutolu. Ka tau fanongo ki he lēsoni he pō. Ko e folofola hono fā, ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau ako mei ai ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, tohi ʻe Maʻake, vahe 9, te u kamata lau mei he 38 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻi he peesi 62. Peesi 62. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe lea kiate ia ʻe Sione ʻo pehē, Tangataʻeiki, naʻa mau ʻilo ha taha ʻoku ne kapusi tēvolo ʻi ho huafa, ka ko e taha ʻoku ʻikai kau ʻi hotau lahi, pea mau fai ke taʻofi ia, koeʻuhi ko e ʻikai ke ne kau ʻi hotau lahi. Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻOua ʻe taʻofi ia, he ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa, pea ne hanga leva ʻo lauʻi kovi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Haleluia. Pea ko ia te ne ʻange kiate kimoutolu ha huʻa vai, koeʻuhi pē ko e hingoa, ko e pehē ʻoku mou kau kia Kalaisi, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻene totongi ʻaʻana. Ka ʻo ka ai ha tangata te ne fakatūkia ha taha ʻi siʻi tamaiki ni ʻoku tui, ʻe, ka ne tau ha fuʻu maka fale ʻi he kia ʻo e tangata ko ia, ʻo lī ia ki tahi, ne ngutuhua ange kiate ia. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho nima, tuʻusi atu, he ʻoku ngutuhua ange haʻo aʻu nima taha ki he moʻui, ʻi haʻo mole nima ua ki Kihena, ko ia ʻa ia ʻoku taʻematāmateʻi hono afi, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauha ai honau ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho vaʻe, tuʻusi ia, he ʻoku ngutuhua ange haʻo aʻu veʻe taha ki he moʻui, ʻi haʻo lī veʻe ua ki Kihena, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauha ai hono ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho mata, liʻaki ia, ʻoku ngutuhua ange haʻo aʻu mata taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi haʻo lī mata ua ki he Kihena ko ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauha ai honau ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Koeʻuhi ʻe fakamāsima ʻa e kakai kotoa pē ʻaki ha afi. Ko e meʻa ʻaonga ʻa e māsima. Ka ʻo ka mole mei he māsima hono kona, te mou fakamahimahi ia ʻaki ʻa e hā? ʻE mou takitaha tauhi ʻi hono loto ha māsima, pea mou feʻofoʻofani ʻi hoʻomou feangai. ʻĒmeni. Fakamolemole ko e faingamālie ko eni ki he setuata lahi, pea mo e ngaahi fanongonongo ʻa e siasi. Fakamalumalu atu pē he ʻaho tapu ni, kae fakahoko ʻa e foaki e setifikeiti malanga hoko ʻa e toko ono ko eni kuo kakato hono teuʻi kinautolu ki he māhina ko eni. Kole ki he Faifekau Pule Vahefonua, Siosifa Kolotimaʻu, ke kātaki ʻo siʻi foaki ʻa e setifikeiti ko eni. Mei he faiʻanga lotu ʻo Tokaimaʻananga, vāhenga Pule Laʻā, ko Fuiva ʻo Alameta Fonua. Mei he faiʻanga lotu ko Vai ko Sailoame, vāhenga Hihifo, ko Siosiʻana Mafileʻo Likiafu. Mei he faiʻanga lotu Vai ko Sailoame, vāhenga Hihifo, ko Malia ʻAliana Holi. Mei he faiʻanga lotu Tafengamonū, vāhenga Hahake, ko Heilala Talilupe Talakai. Mei he faiʻanga lotu Tafengamonū, vāhenga Hahake, ko Sifa Talakai. Pea mei he faiʻanga lotu Tafengamonū, vāhenga Hahake, ko Siosaia Lauti ʻOhuafi. Kau tangata mo e kau fefine, ko e fatongia mo e lakanga kuo ui kimoutolu ki ai, he kuata ko eni kuo kakato ʻa e ngaahi ngāue kuo fai, Faifekau Potungāue, ʻo hoko atu ʻa e malanga ʻo e kosipeli, ʻo e lau ʻa Paula, kuo fai ki Tīmote. Fai pē he faingamālie, ko e kai faingamālie. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko eni ko e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga. Hoko atu ʻa e fekau lahi, naʻa ō ki māmani ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ko e kau ako. Malanga atu ʻa hoʻo kosipeli mo hoʻo ongoongolelei, fakatafoki atu ha kakai ke nau tui ki he huafa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai kinautolu, ke fakamonūʻia ʻa e ngāue ʻoku nau fai ʻi hono malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻOtua. Tuku ke nau tuʻu pea mo e lava ki he tofa totonu ʻa e folofola, ke ʻinasi ai honau ngaahi loto fale, ʻa e ngaahi kakai kotoa. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakatauange, kau mai ho Laumālie, he ko eni pea mo e kahaʻu. Kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki, ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu eni e fakatapu mavahe ki he fakaafe fakalāngilangi ʻa ko eni ki he Taʻahine Pilinisesi Pule mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ʻUlula Matatoa Lehaʻuli mo e Fale ʻo Matāpule. Pea ʻoku fakatapu heni ki he Faifekau Pule mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu ki he Palesiteni Ako pea mo e kau muimui folau kotoa mai he Taʻahine. Kae tala mo kāpui e tala fakatapu, kau puke e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa ʻetau ngaahi fatongia fakavahefonua. Kimuʻa ia ʻoku ou fie talitali lelei heni ʻa e faifekau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko e puleako ia ʻo e ʻapiako Tupou High School. Faifekau Lilio Fakavā. Puke e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e vahefonua pea mo e faifekau pule. ʻEmau talitali lelei koe ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Koeʻuhi ko hoʻo lava mai, koeʻuhi ko e fatongia pea mo e vīsone ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻoku mau lave monū he koloa folofola kuo teu he Laumālie ʻi he ʻaho ko eni. Fakatauange ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua mo ne foaki ivi atu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tuku falala atu ʻa e Siasi mo e Konifelenisi. Mālō ʻaupito. Pea foki ʻeku talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ko eni, tau kau fakataha ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e taliui moʻui ʻa Haʻa Fefine. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau ngaahi fanongonongo fakavahefonua. ʻUluaki pē ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻa e vahefonua ʻi he vāhenga Pule Laʻā, ʻe fakakakato ia ʻapongipongi. Fatongia ʻa e vahefonua, fakakakato ia he taimi 7, kuo ʻosi ʻoatu kotoa pē ia ki hoʻomou kau sētuata mo e kau faifekau ʻa e fanongonongo ko eni. ʻI ʻapō ʻaho pē ʻi he malaʻe ko eni Pine Grove, ʻi he 6 ki he toe kuata ki he 11 he ʻaho Tūsite, pea fakakakato ai pē ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni. Ka hili pē ʻa e malanga, fakaafeʻi kotoa kotoa atu kimoutolu ki he konga hono ua ʻo e polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Mou kātaki, mou lava mai ki he fika 56 Ballerina Street ʻi Canley Vale. Holo ko eni ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē. Hili e malanga ʻe kiʻi tuku pē ha faingamālie ki he teuteuʻi ko eni, tau fakataha ki ai he taimi 5. ʻOku ʻikai ke mamaʻo ia pē mei heni, ofi ʻaupito ʻaupito pē ia. Mahalo ko ʻetau ngaahi fanongonongo pē ia ʻoku ou maʻu ʻi he taimi ni, tuku kehe ha ngaahi fanongonongo tōmui ʻe toki fakahoko atu. Mālō ʻaupito. Folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 591 ʻo e himi. 591, mou meʻa hake ke tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻeta faʻa fekuki, siʻeta meimei humu ē. ʻOi pē, vaivai pē ke toli, Sīsū pē, Sīsū pē. ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki ko e anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapasia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e aoniu mo e fakaleveleva ʻi langi mo māmani. Tapu pea mo Kingi Sālesi hono tolu, ko e Hau ʻo e fonua ni. Tapu mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e Pilinisesi Pule, ka ko e pataloni ʻo e ako māʻolunga ko Tupou mo e ako lolotonga. Ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga fakamanatu ʻo e taʻu ʻe 61 mālō ʻa e vīsone ʻa Tupou mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea pehē foki ki he kātoanga kuata faka-Sepitema, taliui ʻo e konitinēniti he ʻaho ni. Tapu mo Nōpele Tuita mo e houʻeiki hotau fonua. Tapu mo ʻUla Matatoa, kātoa ki Pulelaʻā, mau ō mo e fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e ako, Faifekau Toketā Palefau, ongo talēkita, tapu mo e faifekau pule ʻo e vahefonua, Faifekau Kolotimā, mo e kau faifekau kotoa pē ʻoku mou meʻa heni mo homou ngaahi fāmili. Tapu mo e Konisela Tonga, Curtis Tuʻihalangingie, mo e kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē. Tapu mo e Palesiteni Lahi ʻo e kau tutuku, Faifekau Simote Vea. Pea pehē kia Lei Paasi, pea mo e kōmiti foʻou kuo fili maʻa e konitinēniti. Tapu kia ʻUheina Taumoefolau, Maʻafu Lēmani Toefoki, Saula Fisiʻihoi, Faifekau Matelita Toefoki, Toketā Palōfesa Tangikina Skeen, mo e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻoku mou meʻa heni, pea mo kimoutolu ʻoku tuʻu fanongo mo fanongo mai mei he ope. Ke aʻu atu muʻa ʻa e fakatapu ʻo e pongipongi ni kiate kimoutolu. Tapu mo e kau ako tutuku ʻoku nau meʻa heni mei he ako māʻolunga ʻo Tonga, mei he kolisi tutuku, Kolisi Tonga, mo e ngaahi ʻapiako kotoa pē kuo mou fakatautehina lelei ki he kātoanga ʻa e taʻahine kuo tau fiefia ai he uike ni. Tapu pea mo e uaifi ʻo e faifekau pule, fetongi maʻu, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e kau faifekau mo e kau tau maʻa e kolosi, ngaahi vā sikoula ʻo Saione ʻoku mou meʻa heni. Koeʻuhi pē ko ʻetau taliui moʻui ʻi he Sepitema ʻo e taʻu ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene ʻofa ʻaloʻofa maʻatautolu. Tapu mo e setuata lahi mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi, ʻa e faihiva mo e kau hiva mālie ʻo e ʻaho ni. He kau ʻaʻahi, he ngaahi kaumeʻa, ʻa e sola mo e vūlangi. Tapu mo e faifekau, mo e kau tokoni kotoa pē ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni. Pea ke aʻu atu muʻa e fakatapu ni ki he taha kotoa pē ʻoku ke meʻa fanongo mai ʻi he ope mo e peau ongo. Talangata hē ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā ke u talangofua ki hoku fekau he pongipongi ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau pule heʻene momoi mai hono fatongia ke u lave ai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he ʻofa, ʻaloʻofa ʻa Sihova, mo fakaikuna e kātoanga fiefia ʻa e taʻahine pataloni, Pilinisesi Sālote Pilolevu Tuita, pea mo e vahefonua ʻAositelēlia. ʻOku tau kau fakataha mo e lotu kamata ʻo e ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene ʻofa, heʻene tofa hala maʻatautolu. Kae ʻumaʻā e siasi ʻi he vahefonua ni mo e konitinēniti, fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau veesi malanga ʻoku hā pē ia he kosipeli naʻe lau. Kosipeli hono hiki ʻe Maʻake, 9 ʻo e vahe. ʻOku ʻi ai e veesi 39 mo e veesi 40. ʻOku ʻi ai e folofola ʻa Sīsū. Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻoua ʻe taʻofi ia. He ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa, pea ne hanga leva ʻo lauʻikovi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻoua ʻe taʻofi ia. He ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa, pea ne hanga leva ʻo lauʻikovi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Naʻá ku kiʻi vakai atu pē ki he kiʻi liliu ko ē ʻa e Taulua, hangē ʻoku maʻamaʻa mo mahinongofua ange ia ki he toʻu ʻo e taimi ni. Ka ka tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoua te mou taʻofi. He ʻoku ʻikai ha taha te ne fai mana ʻaki hoku hingoa, pea toe tafoki hake ʻo laukovi kiate au. Ko ia ʻoku ʻikai te ne fakafepaki kiate kitautolu, ʻoku ne kau ia mo kitautolu. Ko e kaveinga mo e siate folau ʻo e māhina, fakalotofoʻou ke angavaivai he feohi mo e kakai kotoa. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fakakaveinga ke fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku pehē mai: Ko hotau fekau, ko e ʻEiki pē mo au, pea ko au maʻa e ʻEiki. Ko hotau fekau, kau kolisi tutuku, vahefonua ʻAositelēlia, mo e kakai kau Kalisitiane pē ʻoku tau lōnuku heni pe te ke fanongo mai. Ko hotau fekau, ko e ʻEiki pē mo au, pea ko au maʻa e ʻEiki. ʻI heʻetau moʻui ʻoku mahuʻinga ke tau fakapapauʻi e meʻa ʻoku tau kau ki ai, pe lau kitautolu ki ai. Pea ʻe mahino pē ia he meʻa ʻoku tau takitaha tui mo ngāue ki ai, ki heʻetau moʻui. ʻI heʻetau moʻui fakalotu pe fakalaumālie, ʻoku mahino ko e tui fakakalisitiane pe ʻikai. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ke tau kau he lau, pe lau he kau. ʻI he fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni ʻoku ou tokanga ki he mahuʻinga heʻetau moʻui fakakalisitiane, ke tau fakapapauʻi ʻoku tau kau he lau ʻa e ʻEiki, pea lau kitautolu ʻoku tau kau mo ia. Lau koe ko e fefine mo e tangata Kalisitiane ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ʻo e Fuakava Foʻou ʻo e pongipongi ni, ko e talanoa ia ki he ʻunuʻunu atu e kau ako ʻa Sīsū ke talatalaaki ha tangata naʻe kapusi tēvolo. Pea hangē ko hono fakalea he pongipongi ni: Tangataʻeiki, naʻa mau ʻilo ha taha ʻoku ne kapusi tēvolo ho huafa. Ka ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai te mau ʻilo, pea ʻoku ʻikai ke kau ia hotau lahi. Pea mau fai ke taʻofi ia, koeʻuhi pē he ʻoku ʻikai ke kau ia hotau lahi. Naʻe ʻamanaki e kau ako ia, ko kinautolu ʻoku ofi taha ki he ʻEiki, ko kinautolu pē ia hono kau lahi ʻoku totonu ke nau maʻu e mafai ke fai e ngaahi ngāue mana mo e Fakamoʻui he huafa ʻo e ʻEiki. Pea fai ai ʻe Sīsū e folofola mahino ko eni. Ko ia hotau veesi malanga ʻo e ʻaho ni. Ke fakamahino atu, ke tau ki honau ʻatamai ʻa e mahino ko ia. Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻoua ʻe taʻofi ia. ʻOua ʻe taʻofi e siʻi tangata ko ena kuo ne kapusi ʻa e tēvolo ʻi hoku huafa. He ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa pea ne toe hanga hake ʻo lauʻikoviʻi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Pea ko ia te ne ʻange kiate kinautolu ha huʻa vai koeʻuhi pē ko e hingoa. Ko e pehē ʻoku mou kau kia Kalaisi. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻene totongi ʻaʻana. Naʻa ne fakamahino mai ko hai ia ʻoku kau mo ia, ko hai ia ʻoku fakamoʻoni maʻana. ʻOku ʻikai ke fakangatangata Siasi ʻo e ʻEiki kiate kinautolu pē ʻoku muimui ofi kia Sīsū, ka ki he tokotaha kotoa pē ʻoku tui mo falala kiate ia, mo fakamoʻoni maʻana. He ko ia pē hotau fekau lahi naʻa ne folofola ʻaki. Naʻe ʻikai ko e fekau pē ia ki he kau ako tutuku ʻo e Tupou High School, pe ko e kau ako Uēsiliana, pe ki he kau Tonga pē. Ka naʻe ʻoatu e fekau lahi ia ki he taha kotoa pē. Pe ko e fē ʻapiako naʻa ke fakakaungātāmaki ai, ka ko e Tonga koe, ʻoku ʻiate koe ʻa e fekau lahi. ʻIo, ki he taha kotoa pē ʻoku tui, ʻoku muimui kia Sīsū Kalaisi, pea ko ho fekau eni. Mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ke hoko ko ʻeku kau ako. Ke papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke fakamoʻui laumālie. Pea ko e fakalotolahi, te u ʻiate kimoutolu ʻe au ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko hotau fekau ia, ko hotau ui ia ki he ngāue fakatisaipale, ko ʻene kau sevāniti, pe ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki, kau taumaiakolosi, kau fafine. ʻOku makehe hotau Sepitema. Pea ʻoku ne uki kitautolu ke tau toe tokanga ange. Tokanga ki he ui. Tokanga ke fakafeʻunga hoto loto mo e Laumālie lelei ʻo Sihova. Ko hotau fekau ia ke kau, ke lau ai kitautolu ʻo kau ki hono fāmili, ko ʻene fānau. Ko e lēsoni ʻo e Fuakava Motuʻa mo Kuini ʻEseta. Naʻa ne lotu, pea ne ʻaukai ʻo kole kia Sihova ke hao mo hono kakai. Ko Kingi ʻAhasivelo, ko hono kaungāmeʻa ofi ʻona ʻa Hāmani. Pea kuo faʻufaʻu ʻe Hāmani ia e fakakaukau ke fakaʻauha e kau Siu fakataha mo Motekiai. Pea kia Kuini ʻEseta, neongo naʻa ne manavahē ki he meʻa ʻe hoko kiate ia mo hono lakanga, pea ilifia ki ha tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi, he naʻe falala lahi mo vāofi ʻa e tuʻi ia mo Hāmani. Ka ko eni e fekau ʻene tamai, Kuini ʻEseta, ʻoua te ke lau ʻe koe ʻi ho loto ʻoku ke ngali hao ʻi he kau Siu kotoa ko ē ʻi he fale ʻo e tuʻi. He kapau te ke mātuʻaki fakalongo he taimi ni, ʻe tupu maʻa e kakai Siu ha fakahaofi mo ha fakamoʻui mei ha potu kehe. Ka ko koe mo e fale ʻo hoʻo tamai ʻe ʻauha. Pea naʻa kuo ke aʻu ki ho tuʻunga fakapuleʻanga, ko e kuini koe, koeʻuhi pē ko ha taimi peheni. Pea ko eni e fekau ʻa Kuini ʻEseta, tala kia Motekiai, fakataha kotoa e kau Siu kotoa pē ʻoku toe ʻi Susani, pea mou lotu mo ʻaukai maʻaku ʻi ha ʻaho ʻe tolu. Pea ko au foki mo ʻeku kau fefine, te mau ʻaukai mo lotu. Pea te u toki ʻalu ki he tuʻi. Pea neongo ʻoku fehālaaki mo e lao, pea Pea kapau te u mate ai, te u mate. Ko eni ʻene fakataufolofola he fehuʻi ki ai ʻe he tuʻi. Kuini ʻEseta, ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? ʻE ʻatu, ʻo kapau ko e vaeua ia hoku puleʻanga. Pea fakatōmapeʻe ʻa Kuini ʻEseta. ʻEiki, ka kuo u taʻimālie ʻofa ʻi he ʻAfiona. Pea tuku mai muʻa ke u moʻui mo hoku kakai. Ko ʻeku kole ia. He kuo fakatau kimautolu, au mo hoku kakai, ke fakaʻauha, ke tāmateʻi, ke fakaʻosi. Kae fakafetaʻi naʻe tali lotu ʻa Sihova maʻana. He naʻe fai pē ʻe heʻene tamai mo hono kakai ʻa e kole ʻa ʻEseta. Naʻe tapaekina ʻi he pō naʻa tau feʻiloaki ai heʻetau pōlotu ʻa e kulupu tālanga. Pea ʻoku ou manatu ki ai naʻe fakahingoa kimautolu e kau fineʻeiki ko ē ʻo tālanga ʻe Faifekau Vili Vailea Saulala mo Faifekau Manase Tafea ko e kau fineʻeiki. Pea hangē ʻeku fakakaukau ka naʻe hangē meʻa ko ia ke mau remain fineʻeiki ai pē kimautolu ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka ko e ola ia ʻo e tui ʻOtua mo e lotu naʻe fai ki he kuini ko eni. Pea tali lelei ʻe he tuʻi ʻene kole. Pea maliu mai ʻa e tuʻutuʻuni tautea mate ia kia Motekiai mo e kakai Siu, kia Hāmani pē. Kau kolisi tutuku ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, fēfē ʻetau lotu mo ʻetau hūfia? Fēfē ʻetau mateaki ʻOtua? ʻA e meʻa ko ē naʻe tā ki ai hotau uho ʻi he ako māʻolunga ko Tupou. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻEiki. Vakai ange ki he kātoanga ʻa e taʻahine. Kātoanga fakafiefia. Melino. Naʻe pangapanga mālie e tuliki kotoa pē. Faifekau pule ʻo e vahefonua pea mo e siasi. Ko e fuʻu pou mālohi ia ke poupou mai. Pea ʻoku ngali kātoanga e kātoanga. Ko ʻetau tuʻu fakataha. Moʻoni pē ʻipiseli ʻa Paula, ʻoku tau mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fai hotau fakakaukaua. Ko e ako māʻolunga ko Tupou, fiefia e muimui folau mai he Taʻahine Pilinisesi. Palesiteni ako kae ʻumaʻā e palesiteni ako tutuku mo e kau folau mei Tonga ʻEiki. Ke kau fakataha pea mo e siasi, pea mo e kau tutuku ʻo ʻAositelēlia ni. Ke fakaʻilongaʻi mo fakahā ki he ʻOtua ʻetau houngaʻia ʻi he vīsone naʻe fai ʻe Tupou pea mo e siasi. Ke langa e ako, ke fakamonūʻia ai ʻa hono kakai mo hono fonua. Ke teke atu e fakapoʻuli, kae maʻu e maama fakaʻotua. ʻIo, kuo 61 taʻu ʻa e vīsone ʻa e Fale ʻo Tupou mo e siasi maʻa Tonga. Hangē pē ia ko e lotu kuo tau kamata ʻaki. ʻOku tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻEiki taupotu pea motu atu fau. Ko ʻene ʻofa ʻo fakafou mai he laʻā kuo unga fonua. Ke fokotuʻu ʻa e akoʻanga ni ko e fale maama ʻo Tonga. Pea ke teu ai ʻa e kau tangata mo e kau fefine ke falala ki ai ʻa e fonua, ʻa e siasi mo e ngaahi fāmili. Ne toki hū atu au ki he ako māʻolunga ko Tupou he 1980. Pea u fanongo ai pē he lea ko eni, Sia ko Moʻuiʻaonga. Ko hono malaʻe vaʻinga ko Taputukulolo. Pea ko e moto ia ʻoku talanoaʻi hono fakataukei mautolu ki ai. He ko e finangalo pē ʻa ʻEne ʻAfio pea mo e siasi ki he kiʻi ʻapiako ko eni ke kau mo e ʻOtua. Ko e teuʻi hono kau ako ke moʻui ʻaonga. Pea u faifai atu pea maheʻa hake he lea, kuo tānaki e kau lelei taha mo e kilimi ke ako ʻa e puleʻanga, ka ko e toe eni kuo pae mai ki he Tupou High School. Ko kimoutolu naʻa mou meʻa heni he pōlotu feʻiloaki, ʻoku tau tui ʻoku hala e foʻi lau ia ko ia. Ko e kilimi eni ia naʻe pae mai ki he ako māʻolunga ko Tupou. Fai pē ʻa e ako ʻi Tonga mo e silapa ʻa ʻAositelēlia. Hū hangatonu mai pē ki he ʻunivēsiti ki ʻAositelēlia ni. Fakamoʻoni mai ʻa ʻUheina Taumoefolau, ʻa Mātelita Toefoki, ʻa Palōfesa Tangikina Sitini mo e kau tokolahi. Ko e kau kilimi ia ʻo e ako māʻolunga ko Tupou Taʻahine. Pea ʻoku tau fakamoʻoni mo fakafetaʻi, ʻoku toe lahi pē mo e niʻihi kātaki ʻoku ʻikai ke u lave atu koeʻuhi ko e taimi. Ko e ako māʻolunga ia ko Tupou, naʻe fakafenāpasi pē ia mo e fakakaukau ʻo e tuku fonua ki langi naʻe fai ʻi Pouono. Naʻe ʻikai falala Tupou ʻUluaki ia ki ha tuʻumālie mo e mafai ʻo e ngaahi fonua hau ʻo māmani, ki ʻAmelika mo Pilitānia mo fē fua, ʻikai. Naʻe falala pē ʻa ʻEne ʻAfio ia ki he nima tonu ʻo e ʻAlamaite, ko e ʻOtua. Pea ko ʻene tala, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia hoku tofiʻa. He ko e maluʻanga pē ia, ko e monūʻiaʻanga ia ʻo Tonga. Fakafetaʻi, ne tonu ai ʻa e tuku fonua. Pea kuo viki ʻe he punake, Tonga, fonua monūʻia, ko ʻene ʻOtua kia Sihova. Naʻe motuʻa punake mei Leimātuʻa. Naʻa ne ako e lakalaka ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻi ai e laulau ai ʻo pehē, lau ne haʻu ʻa Papālangi, ko e fie maluʻi e ʻOtu Tonga ni. Pea tali ʻe Tupou ʻUluaki, ko e maluʻi ia kuo ʻosi fai, fai pē ia mei he Tamai. Fakafetaʻi. Ako māʻolunga ko Tupou, ke tapu tukulolo ki ha toe taha mo ha toe meʻa. Ko e tukulolo pē ki he ʻEiki, hangē naʻe fakalahi ʻe Taʻahine Pataloni. Tapu tukulolo ki he fili mo Sētane. Kae tukulolo pē ki he ʻEiki mo e lelei. Pea ko hotau fekau ia kau ako tutuku, ko e ʻEiki pē mo koe. Ko e ʻEiki pē mo au. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku kau mo e ʻEiki, pea ʻoku fakamoʻoni ki ai e Saame ʻuluaki, ʻoku hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. Ko e teu tangata ia ʻi Siakomui ʻaonga, ʻoku taumuʻa pē ko e hā e meʻa ʻoku tau fai, ko e hā ha ngāue te tau ala fai, pe tokoni ʻaki ki he fonua, ki he siasi mo e ngaahi fāmili. Koloa pē ke ʻaonga hoʻo moʻui, ke ʻaonga maʻa e kakai, pea ʻaonga maʻa e ʻEiki. Ko e hā hano ʻaonga ke maʻu e koloa ʻa māmani, kae mole ai ho laumālie? Ko e toki masiva ʻangoʻango ia mo e lusa taʻengata. ʻI heʻetau moʻui ʻoku tufa kehekehe ʻa e ngaahi kelesi, ʻa e ngaahi lakanga. Tufa mai eni ke malanga palōfisai, ke faiako, ke fatongia, ke kōvana, ke pilinisesi. Mei he laumālie pē taha, ʻo e ʻEiki pē taha, mo e ʻOtua pē taha. Pea ko hono ʻai ke mahino ange, ko e hā pē ha fatongia ʻoku ke fai, ko e foaki mo e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua maʻau. Kehe pē ke ʻaonga hoʻo moʻui. Ke fakamoʻoni, ko e ʻEiki ʻoku ʻiate koe, pea ko e ʻEiki ʻoku ʻiate au. Ko e talaloto ia ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni ki he tāpuaki ʻo e kau mo e ʻEiki, ʻo e fononga mo e ʻEiki, mo e hūfanga malu ki he ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa e lea ʻa ʻIsileli: Mālō mo Sihova ʻe ʻikai te ne tuku ke tau fekuki mo e ngaahi faingataʻa, mo e nofo pōpula kia Felo mo e kau ʻIsipite. Kuo hao hotau laumālie, hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tulimanu. Siasi ʻo e ʻEiki, kau ako tutuku, ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova. Fakamanatu mai he ʻIpiseli ʻa Sēmisi, ko e lotu ʻa e tangata tui ʻoku mahuʻinga. ʻOua ʻe luma ki ai, pea ʻoua ʻe ʻaka ki he meʻa māsila. Fai pē ʻetau lotu mo ʻetau tui. Fiemaʻu ia ke fakamātoato, kae fai ai hotau fakamoʻui. Ko e lotu ʻa e tangata tui, ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. Ko e fakamāʻopoʻopo e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻi he pongipongi ni. Ko e ngāue mo e tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻoku maʻa e kakai, ʻoku ʻikai fakangatangata pē ki heʻene kau ako, ka ki he kakai kotoa pē ʻoku tui mo falala mo lotu kiate ia. Ka ka tali ʻe Sīsū ʻo ne taʻofi ia, ʻoku ʻikai ha taha te ne fai mana ʻi hoku hingoa pea ne hanga leva ʻo lauʻikovi au. He ko ia kotoa pē te ne tuʻu, ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, houʻeiki kolisi tutuku ʻa e Tonga kotoa pē, ko hotau fekau kau Kalisitiane kae ʻumaʻā e siasi, ʻoku ui kitautolu ke tau ngāue fakatisaipale. Ko e ui ia kiate koe mo au he ʻaho ni, ke tau hoko ko ʻene kau fakamoʻoni, ke tau hoko ki he kau tau ʻa e ʻOtua, ke fakataha mo ia, ke malanga ʻaki ʻene kosipeli, ke kapusi tēvolo mo fakamoʻui laumālie ʻi hono huafa. Naʻe hū atu ha tangataʻeiki faifekau ki he taha e ngaahi misiume ʻi loto Selusalema. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻīmisi ʻo Sīsū ʻoku ʻikai kakato. Puli hono ongo nima, pea ne ʻeke ange ki he tauhi misiume, ko e hā ʻoku ʻikai ke kakato ai e ʻīmisi ko eni? Ko fē nima ʻo e ʻEiki? Naʻe tali mai he tangata tauhi misiume, Ngata, ʻoku ʻikai puli e nima ʻo e ʻEiki. Ka ko ho nima mo hoku nima, ko hono ongo nima ia. Kuo ne fili koe, pea kuo ne fili au ke ta hoko ko hono nima, ke fai ʻene ngāue, ke ʻāvea ʻene folofola ki he kakai kotoa pē, ko e moʻui ʻaonga ia hangē ko hotau tala. Ke ʻeiki muʻa ʻene fekau ʻi heʻetau moʻui, pea tau kaungā fakamoʻoni mo fakapapau ʻoku fale ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui. ʻA e taliui moʻui ʻo e ʻaho ko eni, ʻio, ko e tukulolo kakato ki he ʻEiki, pea mo e kaveinga malanga, ko e ʻEiki pē mo koe, ko e ʻEiki pē mo au. ʻEiki, pea pule hotau fāmili. ʻEiki, pea pule hotau fonua mo hotau ʻapiako. Pea ko e toki Tonga monūʻia ia. Pea ko e toki fāmili mo e tokotaha mo e fefine mo e tangata monūʻia ia, ʻo kapau ʻoku pule ʻa Sihova ʻiate koe. Hoku ongo nima ē te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe ke na fai pē hoʻo fekau. Loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, pea tala ai ho fatongia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau lau kātoa e fakapapau. ʻOku ou tali ʻa e ui ke u hoko ko e fefine Kalisitiane. Pea u fakapapau ʻi he tokoni mai ʻa e ʻOtua ke u ngāue maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ngaohi hoku ʻapi ko e ʻofaʻanga ʻo Sīsū, mo hoku siasi ko e hūʻanga kia Sīsū, mo hoku fonua ko e konga ʻo hono puleʻanga. Ko e ʻEiki mo au, mo au mo e ʻEiki. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi. Pea fakafetaʻi ki he koloa mahuʻinga ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Kae tuku ke ngaholo ʻa e taliui ʻa haʻa fafine ʻo e vahefonua ʻAositelēlia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he kuata Sepitema ʻo e 2024. Hangē ko ia ʻoku ʻi he polokalama, ko e hokohoko pē ia ʻo e fai ʻo ʻetau taliui. Pea ko e fungani ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻo e kau fefine ʻo e tui ʻo e vahefonua, ko e ʻi hotau lotolotonga ʻa e Heilala Tangitangi ʻo Loto Palasi. ke kamata ʻetau tali ui. Ko e ui for Her Royal Highness Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻOku tau haka ʻi he langi kuo tau, pea tau pata ʻi he lā tuʻu, ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Pea kei tuʻu ʻeta fuka, ko e lanu maʻa, ko e lanu taʻataʻa ʻo e ʻEiki ʻofa. Ne pekia maʻa kitaua, pea maʻa Tonga foki. Fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo taki fononga ʻo kau fakataha pea mo e kau fefine ʻo e ako tutuku akoʻanga māʻolunga ko Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e fefine Uēsiliana kotoa pē ʻoku lōnuku ʻi he fale ni. He tāpuaki ʻo e tali ui Sepitema ʻo e taʻu 2024, ʻoku ou fiefia ke tali ʻaki hoku ui ʻa e Saame fakafetaʻi kia Sihova ʻa Tēvita. 150 ʻo e Saame. Haleluia! Fai ʻa e tāpuaki ʻo ʻEla ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā ko hono haʻanga ngū. Fai hono fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō ʻo taau mo e lahi ʻo ʻene fotuna. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo ʻo e talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e hele filo haʻape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa fanongo mo e haka. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mini mo e mimihā. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. Kau tau maʻa e kolosi, ko e hotau tala kuo tuku mai he Saame, ke tau moʻui faʻa fakafetaʻi, fakamālō mo houngaʻia maʻu pē. Ko e 150 ʻo e Saame, ko ha aofangatuku ia ki hano fakatahatahaʻi ʻo e ngaahi Saame ʻe nima. 146 ki he 150. ʻA ia ʻoku tala mai ke fakahikihikiʻi ʻe he tokotaha kotoa mo e meʻa moʻui kotoa ʻa e ʻOtua ʻi he feituʻu kotoa pē. ʻOku fakamatala ʻa e Saame ko eni ki he ngataʻanga taupotu taha ʻo ha moʻui kuo fetaulaki mo e ʻOtua. Ko e Saame fakaʻosi ko eni, ʻoku ʻomai ai ʻa e ngaahi fehuʻi tefito pea fakahinohino mai ai ʻa e founga ʻo e fakahikihiki mo e fakafetaʻia hotau ʻEiki Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Kau toe ʻai atu. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Huluhulu ki ai ʻa e himi 460 mo kātaki ke tau hivaʻi ia. Tau kau ke Fakafetaʻi taʻahine. Tau ʻi heni kau hiva ʻa e kau fefine vahe hifo, ke fakaholo ʻaki ʻa e tali ui kuo meʻa. Fakafetaʻi Taʻahine. Tau hoko atu ʻetau tali ui ki he kau tau toulekeleka ʻo e vahefonua. Pea ko e kau taʻu 90 eni Taʻahine ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai ʻa Kasanita Launga, kae ʻumaʻā siʻi Tupou Veiongo Mafi, pea pehē kia ʻAna Malia mo e kau toulekeleka kotoa. Pea ʻoku kau fakataha ki heni ʻa e kau fefine tui ʻo e vāhenga Pulelaʻā, pea ʻoku ʻi ai e faiʻanga lotu ʻe ono, ko Pulelaʻā, ko Tokaimaʻananga, Fietakalangi, Takaua mo ʻEiki, Konisēnisi Fakahaohaoa, pea mo e Kovinānite mei Kenipela. Pea ʻoku fakafofongaʻi atu ia ʻa e tali ui ʻa e kau toulekeleka Taʻahine, fakataha pea mo e vāhenga Pulelaʻā, ʻe Kasanita Launga. Kasanita Launga, pea mo e vāhenga Pulelaʻā. Mau ki he ʻEiki. Mau ki he ʻOtua ē. ʻA e ngaahi fonua kotoa pē. Tahi ʻa Sihova ʻa e fiefia. Hū ki hono ʻao mo ko e kaila. ʻE ke moʻui lōmua. Ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻaʻana. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻo e fā. Mo hū ngaahi fā, mo e fakafetaʻi, hū ngaahi loto, mo e fā. ʻIo, mo e sante, ʻio, fakamālō hono ʻofa. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene folofola, ʻe toʻutangata, mo toʻutangata. Fakafetaʻi ʻEiki, tau e tau moʻui, tau ʻosi ʻa e 2024. Kae ʻoatu maʻu ia. Laka Saame. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakatomala, ʻe nofo he hala ʻo e kau faikovi, ʻe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manatu. Ka ko e lao ʻa Sihova, ʻa ʻene manako. ʻIo, ʻe lao ʻona, ʻoku ne toka. ʻA mo tō. ʻAkau ʻoku nofo ʻi he ngaahi ʻukaʻi vai. ʻE fua ʻi hono toʻu kai. ʻA hono fau ʻoku ʻikai mae. Pea ko ena ʻoku ne manuia pē. ʻOku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ha kapu ʻoku ʻi matangi. Ko ia ʻoku ʻikai fakatomala, fakamālō, ʻa e faikovi, te nau. Mai ʻe Sihova ʻa haʻa. Ka ko e hala ʻo e faikovi ʻe ʻaho. Fefine, ko e vāhenga foki eni ʻoku ne ʻū mai ia ʻoku fua mo fakafua e ngaahi fatongia ʻo e vahefonua. Pea ʻoku tauhi ia ʻe he pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻoku nau ngāueʻi ʻa e ʻōfisi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e Sekelitali Vahefonua, Lisiate ʻUlufonua, pea pehē ki he IT ʻo Peti Moala. Tau hoko atu ki he taliui ʻo e toenga ʻo e ngaahi vāhenga. Ko e vahe kolo, taʻahine, ko e kiʻi vāhenga masiva mo siʻisiʻi taha eni ko e vahefonua. ʻOku ʻi ai ʻa Loto Haohaoa, pea pehē ki he kau fefine ʻo e ʻapi ko Pētani, pea ʻoku tauhi ia ʻe he ongo faifekau ʻo e ongo potungāue, Tēvita Mone, pea ko e ui maʻa e kau fefine ʻo e Tuʻi, pea mei vahe kolo. Mālō. Ko kimautolu eni, fakafetaʻi ʻoku laumālie kia Sihova, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Sea, ʻoku te fokoutua pē hoto fokoutuaʻanga, te vakavakai. Pea ne tupu nai hā ʻa e ʻofa ni loloto, ʻa e tāpuaki ʻoku te kau ai he lau, he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka moʻoni e fakahua mālie ʻa Sīsū, ʻoku te kau he tui au e ʻaho ko eni. Ko e talaʻofa kakato ē kuo fai mei muʻa na, Sea, kae ʻatā muʻa mo vahe kolo ke tali atu homau ui he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku tali atu homau ui e 112 e ngaahi Saame. Haleluia! Monūʻia ko e tangata ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo manako lahi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻaʻana. ʻE kaukau ʻa hono hako ʻi māmani, ko e matakali ʻo e faitotonu ʻe maʻu tāpuaki. ʻOku ʻi hono fale ʻa e mahu mo e koloa, pea ko ʻene totonu ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻOku hopo ha maama ki he poʻuli ki he angatonu, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku fai ʻofa mo fakaʻatuʻi mo totonu. Ko e tangata ʻoku fai ʻofa mo talinō, te ne ʻalu ʻi monū, ʻe tuʻu ʻana ʻo ʻikai ha meʻa ke fakamaau. Fakamoʻoni ki ai e punake 19 e veesi. ʻOku pehē ʻa e tali ʻa e ui ʻo vahe kolo he ʻaho ko eni, Sea. ʻOfa atu. Hangē foki taʻahine ko hoʻo kātoanga ko ē ʻaneafi, pea mo e koniseti ko ia naʻe fai he vahefonua. Pea fai e fakahua ke ngali tokolahi ange vāhenga ʻi he kāingalotu. Ka hangē ko e tala kaveinga ko ē ʻa e ʻapi ko Tupou High School, ko e kau fefine ni, neongo ʻenau tokosiʻi ka ko e ʻaonga atu. Pea ʻoku fua pē ngaahi fatongia ia ʻaki ʻa e loto ʻo e tukulolo. Mālō, tau hoko atu ki vahe hahake, pea ʻoku ʻi ai e faiʻanga lotu ʻe tolu, ko Tafengamonū, ko ʻAkapei, pea mo e kāingalotu ʻi Kosifoti. Pea ko hono faifekau ko Viliami ʻOfahengaue, pea ʻoku fai ai e ui ki he kau fefine ʻo e Tuʻi, pea mei vahe hahake. Ko kimautolu eni, mau tali ko au ki he ui kuo fai ki he haʻa fafine ʻi he māhina mahuʻinga fakakoloa, tali ui moʻui ʻo e 2024. Fakafetaʻi homau loto ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako kuo fai ʻe he ʻOtua, lave monū ai ʻa haʻa fefine, tau kau he lau pea tau lau he kau. Tuku muʻa ke mau lau monū mo mau lau tāpuaki ʻi heʻemau ʻinasi ʻi he ohi fakatamaohi ʻa e Laumālie ʻo tau hoko ai ʻo tuʻu, tau hoko ko e pupunga, pupunga maile tuʻu ʻi haʻa Kalisitiane. Pea tali ʻa e ui ko e vahe hahake ʻaki ʻa e fakaʻānaua ʻa e Saame. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. ʻOfa lahi atu, Taʻahine Princess, pea mo hoʻo kau folau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mau ʻi heni pea mo e faifekau, ke mau kaungā fakamoʻoni pea mau tali ko au ki he ui pea mo e fekau kuo ʻomi kia kimautolu he taʻu fakakoloa ko ē. Tali ange homau ui ʻa e hiva. Taʻahine Princess, fakamolemole pē. Ko vahe hake, ko e hopoʻanga e laʻā. Hopo e laʻā mei hake, tō ki hifo pea tau mohe. ʻIo, ko vahe hake naʻe haʻu mei ai e kau maki, naʻe tataki ai kinautolu ʻo nau aʻu ki he valevale, pea nau punou ʻo hū ki ai. ʻIo, ko e sōtia ʻo e ʻaho ni, sōtia vahe hake. Tuku ke mau fakakakato atu e tali homau ui he efiafi ni. Fakamālō atu ki he fononga kuo fai ʻe he kau maki taʻahine. Pea ko e ua ʻo e ongo kiʻi faiʻanga lotu taʻahine ʻoku nau fononga mai pea mei Hahake ʻi he houa ʻe 1, pea mo e houa ʻe 1 mo e konga ki he faiʻanga polokalama. Pea neongo ʻa e mamaʻo, ka ko e fielau he ko e fononga ʻa e maki poto mo taukei ʻi he hala fononga. ʻI heʻene mamata ʻo ʻilo ʻa e fetuʻu ngingila ʻoku ne tuʻu maʻu ʻi he sia ko Moʻuiʻaonga. Pea nau lele mo fiefia taʻahine ke tapa mai ho huelo ke nau māfana ai. Mālō Vahe Hahake, tau hoko atu ki Vahe Loto, ʻoku ʻi ai ʻa e faifekau Taʻimālie Fisiʻihoi mo e faiʻanga lotu ʻe fā, pea ʻoku ʻi ai ʻa e tokoni setuata lahi ʻo e vahefonua, Samisoni Tauelangi. Ko ʻEsiko Fakafetaʻi, Moʻunga Molaia, Toetuʻu Kiʻitāniti, pea mo Malanata. Ko e kau fefine ia ʻo e tui, pea mei Vahe Loto, mo e taliui ʻoku fai. Mālō. Ko kimautolu eni, ʻe Sihova, fai mai haʻo fekau, he ʻoku fakaongoongo atu hoʻo kau kaunanga ʻo ʻEsiko Fakafetaʻi, Moʻunga Molaia, Malanata, mo Toetuʻu Kiʻitāniti mei Vahe Loto. ʻOfa atu Sea, ʻofa atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻI he hoa ʻo e faifekau pule ʻo e vahefonua, Fetongi Maʻu, kae ʻumaʻā siʻi kau tau maʻa e kolosi kotoa pē. ʻOku fakahikihiki ʻe homau loto ʻa e ʻEiki. Pea nekeneka, pasipasinima, haleluia homau laumālie ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. He ʻaloʻofa ʻafeitaulalo kuo fai mai kiate kimautolu, meʻavale ko ʻene kau kaunanga, ʻo ne meʻaʻofaʻaki mai ʻa e ui, ka ko e ui moʻui, ʻoku mau lavengamonū ai. ʻEiki, ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito hoʻo ʻofa mo hoʻo ui. ʻOku mau fiefia ke taliʻaki homau ui ʻa e manatu melie ʻa e Tuʻi ko Tēvita. Neongo ʻene ʻafio ʻi he tuʻunga ko e Tuʻi ʻIsileli, ka naʻa ne manatu melie ki hono kamataʻanga, ʻo ne talaloto, ʻikai te ne polepole, ka naʻa ne fakavaivaiʻi pē ʻene moʻui. Saame 144. Mālō mo Sihova. Mālō mo Sihova. ʻEne hoko mai ko homau makatuʻu, ko homau fuʻu taua, ko homau pā, pea ko homau kolo ia ʻa Sihova, ko homau falengamēsi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ʻoku moʻui ʻa Kalaisi. Fakamoʻoni ki ai he punake, himi 409. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiau. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻa. Ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Kuo mau tuku pē ki mui ʻemau ngaahi meʻa naʻe mei maluʻi. Ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Kuo mole ʻa e kakai naʻa mau faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauʻikuonga. Hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai, pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai, Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Sea, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku pehē ʻemau fakafetaʻi ʻi he ʻaho taliui ko eni, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Taʻahine, ko hoʻo MC ko ia hoʻo kātoanga ʻaneafi, ko e tokoni setuata lahi ʻa e vahefonua. Pea ko ia ʻoku setuata lahi ko ia he vahe loto. Pea ko e mālohi ʻene kei hao Taʻahine ʻi he ngaahi kātoanga feinga paʻanga ko ia ʻa e vahefonua. Ka ʻoku tala pē ʻe honau lanu Taʻahine ʻa e lanu mata, ʻa e lanu ʻo e moʻui, ʻo e tupulaki, pea mo e richness and prosperity. Mālō ʻaupito vahe loto, tau hoko atu ki vahe fakaʻosi, ko e vahe Hihifo ia, pea ko hono faifekau, ko e sekelitali paʻanga ia vahefonua, Kavamone Fisiʻihoi, pea ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga lotu ʻe tolu, ko e vai ko Sailoame, ko Talaʻofa, pea mo Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ui mo e tali ui ʻa e kau fefine ʻo e tui, pea mei vahe Hihifo. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē, ke pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko kimautolu eni ʻe Sihova, fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongoongo atu ʻa hoʻo kau kaunanga ko kimautolu. Fakaʻamu hoku loto ke pehē hoʻo ui au, lau hingoa pē ke u fanongo ʻoku fai mai ʻa e fekau. Pea u tali, ʻe Sihova, fai mai haʻo folofola. Sea, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. Ko e fiefia ia ʻoku toka ʻi he loto, pea mo e laumālie ʻa e kau fefine tau maʻa e kolosi, pea mei he vāhenga fakahihifo, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau lau he kau, pea mau kau he lau, ʻi he fiefia mo e hākai langitau, ʻi he kau fakataha pea mo e feituʻu na, ʻi he tali ui moʻui ʻa e kuata ʻo e taʻu fakakoloa ni. ʻOku mau kau fakataha pē pea mo e hiva fakafetaʻi ʻa Mele, ʻoku fakahīkihikiʻi ʻe homau loto ʻa e ʻEiki, pea neka ʻa homau laumālie ʻi he ʻOtua, ko homau Fakamoʻui. He kuo ne afeitaulalo mai kiate kimautolu, meʻavale, ko ʻene kaunanga, ke fakaʻuta mai ko e ʻaho ni ʻe lau kimautolu ko e monūʻia ʻi he ngaahi toʻu tangata. He kuo fai maʻa kimautolu ʻe he Māfimafi ha ngaahi meʻa lalahi, pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa hono huafa. ʻOku fiefia ʻa e kau fefine vāhenga fakahihifo ke tali ʻaki ʻa homau ui ʻa e 98 ʻo e ngaahi Saame. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou ē, he ko e koto fakaofo ʻene ngāue. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu mo hono nima tāpuhā, kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Kuo fakaeʻa ʻe Sihova ʻene fakamoʻui, kuo ne tatala ʻene faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kakai. Poupou pē ki ai ʻa e hiva ʻa e kau fefine tau maʻa e kolosi ʻo e vāhenga fakahihifo. Tuʻa ʻofa atu. Ko e vāhenga foki eni taʻahine ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e mūsika, pea mo hono ngaahi meʻalea, pea ʻoku tala pē ia. Pea ʻoku falala ki ai e vahefonua ke fakafofonga ʻa e ngaahi fatongia hiva ʻoku fiemaʻu ʻe he fonua ko ʻAositelēlia. Ko e kakato ia ʻa e taliui ʻa e kau fefine taumaiā kolosi ʻo e vahefonua taʻahine, kae ʻoange muʻa e faingamālie ko eni Sea, maʻa e kau ʻaʻahi, pea pehē ki he kau folau, mo e kau ako tutuku, mo e maʻalali ʻo e kātoanga ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, ʻoku ʻiate kitautolu mo e taliui ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku lelei ia. Toloma taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻene ʻaloʻofa ē ʻoku tau taimālie ai he meʻaʻofa ʻo e moʻui. Tau tūʻuta mātuʻu he ʻaho fakakoloa ko eni. Ke tau kaungā kau he taliui moʻui ʻo e fuʻu konitinēniti ni ʻi he 2024. Fiefia ke tali atu homau ui ʻa e veesi folofola ko Selemaia vahe 17, veesi 17. Ne pehē mai, ʻOua te ke hoko ko hoku ilifiaʻanga, ko hoku hūfanga koe ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Fakamanatu mai he veesi folofola ko eni kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ke ʻoua naʻa tau ilifia neongo ʻa e kovi ʻo e ʻaho ni. ʻIo, ko Sihova ʻoku tau feʻao mo ia, ka te tau hao mo hūfanga ki ai he ʻaho kotoa. Ka tauange pē naʻa tau maʻu ha taliui moʻui fiefia mo kelesiʻia foki ʻo e taʻu fakakoloa ko ē. ʻIo, pule ʻamu ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mole ke mamaʻo ke mau lave ʻiloa, ke mau kaungā kau fakataha mo e taʻahine pataloni ʻi he fuʻu konitinēniti ni ʻi he taliui moʻui ʻo e 2024. Kae fakafetaʻi, pea fakafetaʻi, he naʻe pehē pē ia ke mau lele muimui mai taʻahine, kae ke mau kaungā kau fakafetaʻi mo kimoutolu hono kotoa pē ʻi he taliui moʻui ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Pea ʻoku mau lea fakataha pē pea mo e hoto ʻofa he maka ni ʻene fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e ʻaho. Pea u inu he vai ʻoku tafi laʻoa. Sīsū ē, ke u nofo maʻu. Sea, ʻoku pehē ʻa e tali homau. Ko e meʻa falahi kiate koe, kau faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e kau fofongaʻi faʻē ʻo e konitinēniti. Sea, ʻe ʻikai ke mau toe hiva mautolu. ʻE mau lave ongosia taʻahine. Mau lelei ko mai tō, kau mau mai ko pasi. Mālō, te mau. Fakamolemole. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻoku ke uaki ko e fānau Hepelū ke tali ʻaki mau. Ka mau fiefia pē ʻi heʻemau fakaʻinasi kimautolu. Mau ʻofa atu, mau ʻofa atu ki he toʻukupu kelekele ʻo ʻetau pataloni laulōta. ʻAkapela. Ko e moʻoni he moʻoni taʻahine ʻa e fiefia ʻoku ʻi he loto ʻo e houʻeiki fafine ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e ako māʻolunga ko Tupou pea mo hono kau ako tutuku. Pea tau mai ā ʻe fai ʻetau fiefia pea mo e fakafetaʻi he moʻui kuo tau aʻusia pea mo e taliui moʻui kuo tau fai, ke mangalo ai pe mōlia ai ʻa e kau fefine kuo ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he kuata ko eni pea mo hono taliui. Tau fie fakaʻilongaʻi he houa ko eni, Sea, kae ʻumaʻā e taʻahine, ʻa e fehuʻi ko ia ʻo e kuata Sepitema ʻo fafine. Ko hai ʻa e fefine tauhi, ʻaho, pe tokoni, pe akonaki, pe malanga kuo pekia he vahaʻa ʻo e taʻu faka-Sepitema. Pea ʻoku ʻi heni ai, Sea, ʻa e ngaahi hingoa ko eni ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko ia. Pea mei he vāhenga Pule Laʻā, ko ʻAtelaite Ika mei Fietakalangi, ko Seini Lupina Fifita mei Pule Laʻā, Tokanga Havea mei Fietakalangi, mo Temalisi Palaki pea mei Pule Laʻā. Pea mei he vāhenga Hihifo, ʻoku mei ai ʻa Henga Hemotu Takapu mei he Vai ko Sailoame, kae ʻumaʻā Loiloi Veikune mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Mei he vāhenga Kolo, ʻoku mei ai ʻa Mele Lata ʻi Falesiu mo Aleʻeua mei loto Haohaoa, kae ʻumaʻā foki ʻa e vāhenga Victoria ko Soana Minoneti. Fokotuʻu atu, Sea. Mālō. Mālō pē hoʻo meʻa, taʻahine. Ko e ngaahi hingoa eni kuo fakaʻilongaʻi mai he ngaahi fakatahaʻanga kuo nau tō tau he hala fononga. Pea mo e ʻamanaki ke nau kau fakataha pea mo e feituʻu na ʻi he taliui moʻui ʻo e taʻu ni. Ka kuo pule mo aoniu ʻa e fakaleveleva, pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku nau taliui kinautolu ki langi. Tuku pē muʻa ke tau hiva pē, manatua e ngaahi fofonga ko eni, ngaahi faʻē, ʻa ia kuo tō tau ʻi he vahaʻa ʻo e kuata Sepitema ʻo e taʻu kuo situʻa ki ai, kae ʻumaʻā e taʻu ko eni. Mou meʻa pē ʻi lalo, tau hiva pē 540 ʻo e himi, veesi pē ko eni pea fakaʻēmeni. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. ʻE ʻOtua, ʻaho ni ko e fakakoloa, fakafofongaʻi ʻe he Taʻahine Pilinisesi ʻofeina ʻo Tonga ʻa e vahefonua kae ʻumaʻā ʻa e kau ako tutuku, ʻa e kau taumaʻe kolosi kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi, ke fakamahino, ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava, ke nau fai ʻa e fakamālō ia. Ko e fakafetaʻi ia ʻoku mautolu ʻoku mau hokohoko atu ʻi he moʻui ko eni, pea mo e kauvai ko eni. Ko e fakafetaʻi ia ʻa kinautolu kuo nau hiki atu ʻi he moʻui ko eni ki he moʻui ko ena. Fakafetaʻi naʻa mau kau fakataha pē mo e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e kau taumaʻe kolosi, kuo nau tō tau ʻi he hala fononga. Kuo nau tatau mai ʻi honau ngaahi fatongia he fāmili, siasi, kae ʻumaʻā e fonua. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, pea mo e ʻamanaki kuo nau taliui atu ki loto langi na. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi fāmili, fai honau fakanonga mo fakafiemālie. Ke pehē ʻOtua ʻa ʻemau taliui atu ʻi he ʻaho lahi, ki he ui kuo ke fai ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻemau lotu, pea mo ʻemau fakafetaʻi, mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi kia Sihova. ʻOku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e himi fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻo e Maʻunga Kelesi, ko e Laumālie ʻo e ʻaho ko eni. 506 himi. ʻOku kātaki naʻa ke tau hiva. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai hotau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Ko ʻetau kavenga ia, ʻetau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafa, ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toeni mo ngala, hotau tolu pē foʻui. Ko e fihaʻa mo taha, ʻa e mamafa he moʻui. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai hoʻo ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko ho tōʻotakanga hena, ʻoku talitali ia. Ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻemau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau tutuku mo ia he ʻaho ni ʻo ʻanahiki kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kolosi, ko e polepoleʻa, naʻe ku moʻui. ʻOu loto ke u ʻina, siʻi hona kaona mo e mamahi. Tali pea mo mate ke mo fefaʻuhi. He ʻeku ʻiloʻi ko hoku ʻauha ni. ʻIkai ha foʻi te u tuli pē ki he kaveinga. He kuo maʻala ve lotoʻia kita ʻene pekia. Tuku ke u ikuna ʻi hoʻo ikuna. Mate ko faʻa hoʻu. Siʻoto kolo, siʻoto kolo, Siteufua pē ki he mate. Ko e laukauʻanga ʻo ʻeku tuʻungi he funga moʻunga ʻo Kalevale. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Kuo u tuʻu ke u poleʻi ʻa e mata ʻo e tau. Hifo kia kita ke u tau mai mo e fao. Pea ke totoʻia ʻa hoku sino, ko hoku teunga ia ki he kolo. Siʻoto kolo, siʻoto kolo, Siteufua pē ki he mate. Ko e laukauʻanga ʻo ʻeku tuʻungi he funga moʻunga ʻo Kalevale. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Siʻoto kolo, siʻoto kolo, Siteufua pē ki he mate. Ko e laukauʻanga ʻo ʻeku tuʻungi he funga moʻunga ʻo Kalevale. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Siʻo leʻo.